Lakha 24 Deopani constituency keparlo Deopani pen Bornijan adak humni hem konglong ahir ingtarak pen kachetong ajok banghini apran kedam nang lapen bangthrok abangke areng ahu kesonang. Kevang lake ihum abangke Golaghat pen lapen ihum abangke Dimapur pensi kevang pusi birta longdun. Lapen humni ahem konglong anumber lake AS01FJ 4114 lapen ihum abangke NL04C 3801. Lapen birta kiripdun ahut anke apran kedam amen chininelang lapen apran kedam lake inut abangke pinso lapen inut abangke arloso. Anparta hala bangthrok atum areng ahu keso atum aphan hospital si pon-etlo. Gari driver mate hem konglong katevar atum bangso birta kachini nangji kenangsot binong. Nanglitum phone chingki bom pen hem konglong tevar ikri lapen kangri kangkrang pen hem konglong tevar ikri kalite nanglitum kesung dokokji.